Prank ma. Namaskar. Takam kumrík sudung. YouTube channel sokki so supak ngolu noluk makane prank call mopanam tani sékona yamana. Mising sok popular né Rajiv. Rajiv Noro. Rajiv Noro mé, nolu kinungai pé gané odok kedum lenma pillung. So, édémpila bím prank dém moyé, nolu kala dutoka, odokké juga, oka luyé. Guys, video sém nolu skip mapé kapila dutok, Rajiv Noro ké bek din ki kaong mane bíkké gané ngolu mane tatpa tokumang édémpila, ninggela mane lupo suka yé, kapil bini itom dé mane moto kuman guys, orang kapil dutok hai. Sapa ne pola rok. Bidang mal. Guys, ring na dung, receive mada. Kano busy dung mamle. Same ma de. Ngerung receive ma. Oh, receive taka bai guys. Aleng ni pong pe. Hello. Oh, Rajiv Noro kai bi? Oh, sarun kai? Sangol lung jere tere. Oh, sim siro okol duron? Oh, okol sa. Oh, okai ager gerdang ne? Hamu era dugon bari ko pella. Kesi langkul bani lun bagan pui dung. Oh. Kai kasal du panam pui dung. Ayo pairun norok? Asal dung. Oh. Rabin chikop lage ayo. Oh. Mane nokké nitom dé mane moto kuma je mane tatbek tu kuma na eikedin. Tatbek ko logo. Notun bosor tinta ko release ta ko release kuma dana. Émpila. Oh, mane so apne mane project kapi dung? Project bonaila dung puja dong lagi apa? Oh. Ako ngol mel nu ako koda, Rajiv Noro kai bí mane, amme mane ngolum lubidang nari asun aru mana. Bíkké mane poisa eikedin kato kumang, édémpila mane gané mane bonaila amap dung émna. Ami mane nel tadona aroi kainin mane poisa kamala ne mane gané mane bonaila ato kumang ka. Sakori kaman tani man poisa kamam yem min taluk siro pa. Oh. Omoi ro pa min do nang mane bagan kuli tu. Sa bagan, gue bagan kuli dung sabo. Jeora kurung kum na okkaila dona, germol dona. Oh. Aku ngo melung, aku ngo tannam agom dé ardo na pa ngo merang na supak sindi. Kinda lang, karon rémí bila tu mane tatbek tu kumane, kuma magot do tatpo tatpo ro pe mane tombira gar ngol tatbek dungai. Oke, aming luna magom dé ardo bonai. Poisang kamala mane moto mane ajak mane gas la du bonai. Oh, ma poisang kamam ngoloi mane ajak mane bidung sena. Te ganne mane no ali long mane ngol o tali rang na. Oh, kamam lo ngoe baru bidung supam nana. Oh, lokke bostu mane arope mane poisang kamal mane nitum ne moma. Mane kiro ke pai rupa. Oh. Mane, oh, no mane kam masuran mane. No mane poisang kamarum na masul mane no momap dune. No bikhekoi time sém pama bil duna. Oh, no re nok mane lubu sukunam okayam pidang tadda. YouTube vlog lo hin, oh, YouTube lo hin upload to mane ji আৰম্ভ কৰিছো, প্ৰথম আৰম্ভ কৰিছো। তাৰপিছত new project বনাই ল'লে তুম, পূজা দৰবাৰ release কৰিম না। Music চিউজিক বনাই মন দুব না। Second complete হোৱা নাই। Ananto tai. Green Lake Studio til. Oh, ma poisang kamamlo na, aru ngoi mane bidung sula aru norok no bidung suli mamlo mane Ananto tai kampu mane rail station no mane gelam. Mane tulingo mairam na merang. Te mane gane ngolum lagiru dak kaya. Ganem lagiru dak kintu ngolum lagiboi dei. Supagare boag angka bai. So kintu ngolum mane akoragum nol tatbek room opai mane. Hamba merak bona. Okono poisang kamamlo bar sa number sém save la malang ono lik bina bar di lagi dan. Bidung si kolang de. Bidung si bar train do mar bar gigol mane kopa lagi mang. Kintu ngo biye bona kintu no kaito hobe na. Oke, ma bo bidung si kolang bana. Ayo, tayo, tayo, tayo. Oh. Kai. Émpigel nokké mane bírmé dungé karoi? Ngokké bírmé kama. Gason ko dungai tubang kabo. Oh. Aida. Nganmílo ngolu okkai ku bamtakana. Aro ayo, ngo sé okkai sé bari, okkai ko bari pendek ke, bula dungai bintu okkai. Ayo, bar. Bar akadu, bar ngolu tatbegém na ngolu mél duye bo dei. Nischoi tatbegé. Aro poisa kama kon ere call tokubo pena. Call kubo na poisa kama. Aye. Édagom aimangom, Rajiv Norom, ajjouko luposuka to. Bím ngolu dímmopé émna mane try katungai, agom mane lutungai. Kintu bí díktoi mane pira guys, sorok, supak aru ektang moment. Next ekta aru korisang mane, aipé mane level bine kone korum mane mokal kai guys. Nolu kal dutoka. Okkom na save mane. Level karang om dagi ora. Tatbegépé. Tatbegépé pido. Aduh, tu dai level karang om dagi. Receive ma pidu je. Guys, dhamaka e. Kato kintu receive mole bí maigam pé patak rubong guys. Ngokké sém bí save la mata nokor kini to. Guys, aipé level karang om da kapolai jai. Adirung ko level do jai. No pakpe. Mure mure sém pé dik dok pakto kai. Receive ma pidu je. Siro ngoluk prank call mana sé success ini success maini. কিয় চাই লওঁ। এই। যদি নহয় আৰু বেলেগ এটা try কৰিব লাগিব। Receive ma pidu je. Sound kom dak je. Odokké nolu tattoi bo pada Rajiv Narok aimang ngolu prank aipé okkai dikdopé mopé émna matai kintu bí ajjouko ager dungam galok, time den serious pé latomang. So édémpila, aipé ngolusin asin mangkam pé lulatomang. So édémpila odokké soggong idé supakké prank video sém soggong madubong. Nolu next part dok lagan nolu kal dutoka Rajiv Narok aima bím prank asin émna lubi patomang. So ako next bím moyekung. Guys, phone dém receive tokumang mane, actually. Actually, mane kamot busy hoi ase mane. Odokké silokké prank call sém, success ko kal luji, share bilangka, sé video sém odokké, channel sém subscribe bilangka, hai. Guys, odokké bíkké Juganando, bíkké nok channel dok amin dé. Oh, guys, ngokké né channel ektang ko kulitak, notunopé, Juganando Dole. Appíngé, bíkké description link do bibiyépé, ségaula kalangka, odokké channel dém appíngé subscribe bilangka. Hai. Guys, odokké bíkké démsin kamapé duyoka, bísin prank video moye, ngonyi ganné supak milila moye. Ngonyi video ngom kapaye supak mane prank nokkém. So, nolu subscribe la lelang. Odokké bell icon démsin manna lelang jate ngoluk video kídé noluk kolo prothom pé dénga doka. So, do bang. Bye bye. Heavy kamu luter.